súper sencillo. ¿Os acordáis el percance que estuvo ayer, no? Entre el pedazo de porro que nos echamos y todo, pues bueno, voy a solucionarlo a lo Art Attack. Así que nos vemos, artemaniacos. Bueno, artemaniacos. Una tijerita. Lo cogemos. Y pues cortamos lo que viene a hacer el... Eso es. Y ya está. Mejor cigarro que vas a ver nunca. No se mantiene en pie, pero bueno, está de puta madre. Todo solucionado, tío. Soy un experto. Nos vemos, tío.